bentornati ragazzi vedo sul server 2 con un gioco che ormai conoscete e ovviamente utilizzeremo la gondola la gondola non mi da il tempo di parlare werk dai um mi sta aprendo il culo ogni volta io non ho idea del da farsipal Non ho proprio idea No, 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 via Non me ne vaffanculo Monna che vengo giù E giù, vai La devi rimanere, va Però, però, bisogna dire una cosa Va premiato il coraggio Vai, e butta Oh, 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 oh E dai, ma sei proprio una merda Vabbè, se partite non durano un cazzo per colpa tua, guarda Via, me ne vado Ampicciuta E qua No, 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 no No, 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 parliamone, parliamone Devo risaltarti, come si fa risaltarti? Vieni qua Gli la faccio, gliela faccio, no! No, no, ma hai visto che cosa ho fatto? Cioè, almeno, almeno hai visto che cosa ho fatto E allora dov'è? Cambiamo mappa No, voglio rifare questa, ti devo battere qua Ma proprio tu, senza, senza ritenza Senza abilità proprio Non la carica Si è bloccata la mappa Si è bloccata già, me l'hanno detto che non crasha Gamebeats... Ok, ok, ci risiamo Ti sfondo Io sono sempre il blu Oh no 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 Porca miseria Mi lasci Vieni qua Vieni qua Vieni qua Nooo No sei morto prima tu perché io mi sono salvato No siamo morti insieme Niente Due pari Nooo Ma perché Non devi saltare Ma siamo saltati insieme No io non sono saltato Non sono così stupido da saltare Adesso ti faccio Nooo No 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 Ma tu ti sei rimasto incastrato Ma non vale dai Guardate che gli do un sacco di Dai non vale Non vale Io rimarrò attaccato forever and ever Non mi stacco No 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 La stamina ti finirà Amico mio Raggiati Che palle Ragazzi ma com'è che vinco sempre Ma è strano Perché c'hai il culo C'hai il culo da vendere Ah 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 No, ce l'ho, ma no, devo riuscire, devo riuscire Ma, porca Sì, è andato No, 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 no Oh, e fammi rientrare nel gioco, porca madasca Ma perché? Dai, ma perché non mi fa rientrare? Ma che palle, guarda Che palle Allora, ti do un sinistro che sembra un destro Un sinistro che sembra un destro Ti sfondo Ti sfondo No, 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 no e basta guarda che culo di merda che ha muori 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 ho preso vero il pisello che merda che merda sei un uomo di merda tutto troppo veloce qui tutto troppo veloce oh questa mi piace questa mi piace perchè se sei in difficoltà puoi fare sempre devi morire buttatevi sotto nooo mi ero appeso e la perchè ma perchè dico io no no ma perchè adesso mi devi venire a prendere perchè ti spostavo ti ho spostato io siamo pari quindi vieni qua oh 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 piano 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 abbiamo appena iniziato dammi dammi oh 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 lasciami lasciami brutta merda lasciami e lasciami cazzo dai adesso dondolo cerchi di salvarmi ricuperati cazzo era difficile salvarti non lo so a chi ha dato il punto no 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 nooo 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 sto morendo sto morendo sempre sempre vai a cagare ma perchè hai imparato a giocare no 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 nooo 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 ah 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 mi hai preso un piede per tanto morirai dobbiamo far morire io sto morendo sto morendo manca stamina manca stamina tu stai aspettando che arriva il il pacchetto assolutamente no nooo perderete ragazzi no abbiamo perso insieme io credo che abbia perso tu infatti io sto a due no no se abbiamo perso insieme porca no oi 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 orco il cazzo oh e adesso li metto qua e tu devi solo morire oh perfetto a questo punto mi suidicio mi suidici fai quello che vuoi grazie a tutti